Offered by Mr. and Mrs. Andres Mancera and family, Iluminada Nito, Engineer and Mrs. Crispina Batak and family, Emerita Imperial, Sakayan family. Thanksgiving and special intention, Florence Caras and family. Thanksgiving Mass for Vilma Braga, Mr. and Mrs. Santos Bryan family. Thanksgiving special intention for all souls in purgatory offered by Mrs. Elena Cohen family. Thanksgiving by Racines family. Thanksgiving and special intention by Merly Benosa. Thanksgiving Mass, an anonymous donor. Thanksgiving for Alpiana family, Elma Arevalo and family, Joaquin Gambala, Mariano Romero. Thanksgiving and petition by Lilium Sr. and Maria Lolita Perez de Gallo. Thanksgiving Mass and special intention by Nancy Bigay. Thanksgiving Mass offered by the following: Marina Balanggit, an anonymous donor, Mr. and Mrs. Nelia Martinez, Barbosa family, Liaguno family, Estrella Fabi. Thanksgiving and special intention offered by Alma Corpus. Thanksgiving Mass offered by Berengelia family, Sepe family. In honor of Ina, offered by Ana de los Reyes. Thanksgiving and birthday blessing offered by Carmen San Jose. Thanksgiving for all the blessings received, an anonymous donor. For recovery from sickness and thanksgiving in honor of Immaculate Conception offered by Salve Blasa and Maria Ann Montiveros. Thanksgiving Mass offered by the following: Mariano Romero, Marina Balanggit, Salve Hosana, Lenlen Ragocos, Mariano Romero. Thanksgiving and special intention offered by Mr. and Mrs. Santiago Martinez. Thanksgiving and good health offered by Felix, Tita, Ja, Dax, Repuyan. Thanksgiving and good health too by Elizabeth Lam. Thanksgiving by Daisy De Leon. Thanksgiving and birthday blessing by Carmen San Jose. Thanksgiving and more blessings received offered by Arlene Plazo. Thanksgiving by Daisy De Leon. Thanksgiving and good health by Carino family. Thanksgiving by the following: Alejandra family, Felix Capistrano, Mr. and Mrs. Capistrano, Falia family, Trinidad Francisco, Monterosa family, Mr. Benjamin Monterosa Sr., Gabarda O. Pimentel family, an anonymous donor, Mark Jason Penero. Thanksgiving special intention. Also, Thanksgiving by Shirley Pabilando. Thanksgiving for all graces by Mr. and Mrs. Nadi Acompañado. Thanksgiving offered by the following: Mr. and Mrs. Roger Palacio, Leslie Santelices. An anonymous donor, Maria Sheila Salvo and family. Thanksgiving and good health by Mrs. Esther E. Thanksgiving Mass and good health too by Alet Abustan. Thanksgiving for the following by Paul Mark Gayanilo, Nick and Ning Villanueva, Carla Nielo, Adam Chinghi, Gloria Carino, Maria Felipian. Thanksgiving and special intention offered by Maria Serrano and Emmanuel Jacobo. Thanksgiving and good health by Romeo Candelaria. Thanksgiving offered by the following: Elvira Perez, Mr. and Mrs. Saturnino Molina, Dr. and Mrs. Villafuerte, Maria Zita Francia. Thanksgiving and special intention by Delia Bayaban. Thanksgiving for and good health by Carino family. Thanksgiving offered by the following: Estenila Multo, Alarcon family, Yolo Ocol, Badilla family, Alarcon family, an anonymous donor, Ryan Widem, Lisa Esteras, Angie Oquindo and family. For good health offered by Connie Tam and Sagundina Monteroso and family. For special intention, Joventino Pasion and family. For good health, Rosalia Bachola. For birthday blessing offered by Carmen San Jose. More blessings by Arlene Plazo. Special intention by Connie Perez. For good health offered by Mirandilla family. For good health offered by the following: Lenda Macapolo, Verma Malye, Rene Gapit. Good health and more blessings by Bernadette Gapit. Good health and more blessings and family for family offered by Reggie Garnica.
Special intention by Fabay family for fast recovery of Cecilia Lumibaw, offered by Teresita Raro. Special intention by Maria Ibon Gonzalez. Personal intention offered by May Palmiano. Special intention by Maria Luisa. Good health and world peace offered by Mr. and Mrs. Antonio Pañuelos. Good health and long life offered by Mrs. Ria Lubit. Complete healing of Lailani and Beverly offered by Jogar Tosok. Total recovery from illness of Eileen offered by Eden Coronel. Good health of family members offered by Peña Francia Cablas. Good health and success of family life offered by Mr. and Mrs. Fred Efundo. Special intention by the following Feli Hidalgo and Albao family. For guidance and enlightenment offered by Mr. and Mrs. Noel Agsao. For good health, an anonymous donor. Special intention by Maestro family. For the eternal repose of the following souls. Lolling offered by Dolores Chavez. Pedro and All Souls in Purgatory by Nelly Carlos. Lolling offered by Dolores Chavez. For all the poor souls in Purgatory offered by Vita Recafrente and Marisa Obalde. For the soul of Lenny offered by Teresita Panes. Milagros offered by Salamat family. Thanksgiving and special intention offered by Judge and Mrs. Noel Paulette and family. Thanksgiving Mass offered by the following: Asuncion Azurin and family, and C. Madri family, Alex Francisco, RP, Nito Trucking, Lydia Di Prieto, Dr. Pawig, Hercy Yuson and family, Mary Ann Montiveros. Thanksgiving and special intention offered by Salome Pialogo. Thanksgiving offered by Aurea General, Julio, Mary Jane, Santo Domingo, and family. Thanksgiving and special intention by Beth Pelaez. Thanksgiving Mass and special intention offered also by Vergara family. Thanksgiving offered by the following: Andre Micael Valiente, Matong and family, Mr. Alan Diaz and Jerry Garcia, Susan Velasco, Adela de la Torre, Lexter and Chesel, Teres Maria Valiente, Philippi Fritz Cara Violet, Arlon, Miss Juliet Cataylo and family. Thanksgiving special intention by Mr. and Mrs. Nathaniel Capucao. Thanksgiving by Rosa Puante. Thanksgiving and good health by Amparo Bonavente. Thanksgiving offered by the following: an anonymous donor, DNB, Felisa Sortida, and also Thanksgiving and petition by Prosfiel Rosales. Thanksgiving offered by Ilaw family and Eternal Garden. Thanksgiving and birthday blessing offered by Chaco Kalinaw and Magdalena Tangdi. Thanksgiving by Mr. and Mrs. Roderick Caceres. Thanksgiving offered by Villa Caceres Hotel. Thanksgiving, good health, and passing the let offered by Albert Clarice Santillan and family. Thanksgiving offered by the following ladies of Charity Mother Seton, Agnes Tangin, Engineer Willie Papaya and family. Thanksgiving and special intention offered by Mr. and Mrs. Tato Mendoza. Thanksgiving offered by the following: Mr. and Miss Bong Tipay, an anonymous donor, Wency and LV, Patricia Morate. Thanksgiving and special intention offered by Salvador family. Thanksgiving offered by the following: Tablate family, Raimundo Umali and family, Emma and baby, Sandy Marcaida, Mr. and Mrs. Julius Palencia, Mrs. Sonia Ku and family, Mr. and Mrs. Joel Pacamara, Pitaliano family, Mr. and Mrs. Leon Despuig, Randolph Sanao, Manay Cathy and family, Mr. and Mrs. Julius Palencia. Thanksgiving and good health offered by Puring Karamat. Thanksgiving for 58th birthday offered by Consolacion Moises. Thanksgiving offered by the following: Cora Alferez, Almero family. Speedy recovery by Ernesto Bongcodin. Healing by DNV. Special intention by Silvia De Jesus. Healing, good health, and safe travel offered by Daisy Santos. For good health offered by Elena Arañez and Mayet. Special intention offered by the following: Jet de la Rosa, Columba Hosana,
Dr. and Mrs. Rosito Bascuña, Marilu Palmira, Lira, Gladina Posugak, Dr. Leslie May, Hazel Marie Barlic, Mariel, an anonymous donor, Vicky Pañez, Jet de la Rosa, Columba Hosana. For the health and safety of the family, Dr. and Mrs. Florencio Prieto, heal sickness and giving good health to the family of injured Rochelle Banyares and family. Petition Mass offered by Chavez family. For good health offered by Natividad Bonite and Nemita Baramiano. For health and safety of all members of my family, offered by architect Concepcion Tolentino. Special intention by the following: an anonymous donor, Nina de los Santos, Naradula family, Mr. Danilo Maumay, Kathleen Lainesa, Pasaba family. For safe travel of Judge Corazon Tordilla. Special intention by Rosalina family. Good health for Betty Maristaza. Petition Mass offered by Mr. and Mrs. Felix Morandarte Jr. and Mrs. Consolacion Moises in honor of Immaculate Conception and Thanksgiving offered by Mrs. Glenda Tan and family. Thanksgiving Mass offered by the following: Dr. Babes Escarilla, Nelly Torralio, Janet Mapa. Special intention by Aiza Mendez. Thanksgiving offered by the following: Maribel Chodones, Kylie Michelle Polvida, Sanchez family, Mrs. Maria Edna Bongalonta. Special intention by Mr. and Mrs. Marlon Obis. Good health and Thanksgiving offered by Mrs. Gloria Ramores and family. For the eternal repose of the following souls, Maiden and special intention by Joan Salcedo. Ramil offered by Imelda Sanao. Felix offered by Castor family. Teresa offered by Mr. and Mrs. Rogelio Angeles and family. Rodolfo and all for the poor souls in purgatory by Cecil Carandria. Dr. Rodolfo III offered by Rachel Ann Pamor and siblings. Also for the following souls of Orlando offered by Aureus family. Gregorio Salvacion offered by Mr. and Mrs. Abelardo Paglinawan. For the soul of Concepcion and Julian offered by Odabar family. For the souls of Roberto, Nicolas, Antonia, and all for the poor souls in purgatory offered by Palencia family. For the soul of Salvador, Rodrigo, and Domingo offered by Rachel Borja. For all the poor souls in purgatory offered by Silvia Orogo and Susan Velasco. And all for the poor souls in purgatory offered by Rosales family. Thanksgiving Mass offered by Aida Arniaga. Passing of board exam by Salve Gonzaga. Thanksgiving and special intention of the following: Eduardo Arnaldo Rebueño and Mrs. Gregoria Nilda Abonal. Thanksgiving offered by Josie and Sergio Aguila and family. Thanksgiving Mass and special intentions of the following: San Gabriel and family, Alarcon family, Susan Dacer and family. For good health, Mr. and Mrs. Jose Javier. For good health and special intentions offered by Ami Villafuerte. Thanksgiving offered by Our Lady of Fatima Association. Special intentions offered by an anonymous donor. Good health and special intentions offered by Boy and Banchi de Guzman. Thanksgiving by Salvos House Realty and Marketing Office. And also petition for board exam of Maribic Angelo offered by Palaya. In honor of Immaculate Conception offered by Lourdes Verdadero. And also Thanksgiving by Eva Odenilio Baloloy family. Birthday blessing of Teresita Mendoza offered by Baloloy family. Thanksgiving and in honor of Immaculate Conception offered by De La Torre family. Thanksgiving Mass offered by Magdalena Tangdi, Chunen family, Mr. and Mrs. Suseli and family, Engineer and Mrs. Rolando Rosan, CEC, Eternal Garden, Eccentrics Choice Pharma.
Thanksgiving Mass also offered by Aunt Baby Rosana and Des. For good health, peace, and unity offered by Attorney Toribio and family. Thanksgiving Mass offered by Mr. and Mrs. Nathaniel Tawagon, Heidi Tigre, Emma Parco and family, Roberto Acabado, and also for intentions of Tirso, Dulce Adela, Tirso Jr. Maida, offered by Ramon Mariano. The special intentions of Emma de Matera and family, offered by Mrs. Emma de Matera. Diyos maray na aga po sa indugabos, ngunyan po pigsiselebrar niya to ang kapiyastahan ni Immaculada Concepcion. Kang taon 1854, ipinagdeklarar ni Papa Pio IX ang Immaculada Concepcion bilang sarong katukdan ng pagtubod ng lambang Katoliko. Ano ang Immaculada Concepcion? Ang buot sabihon kang Immaculada Concepcion, iyo na si Santa Maria, ipinangidam na daing digta ng kasalan. Sa kapinunan pa sa nakang plano ni Diyos, pinili ni Maria na maging ina kan para tubos. Ning huli kaini si Maria, ilinikay ni Diyos sa kasalan na orihinal, nagikan kay Adan asin kay Eva, puon sa pagpangidam sa iya. Sa bilog na pagkabuhay ni Virhen Maria, sa tabang kang grasya ni Diyos, dai siya nadigtaan ning anuman na kasalan. Kaya ang anghel sa iyang pagdalaw kay Maria nagsabi, "Tara, pano ka ning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae gabos. Sa espiritu ning kapakumbabaan, kita gabos magdulok
asin mag-arang sa Diyos na itugot niya sa satuyang mga gawi-gawi ang kabinian ni Maria. Sa satuyang puso ang sa iyang dakulang pagtubod. Ang satuyang celebrante asin prekador, ang satuyang ginagalangan na kora paroko, Reverendo Padre Aba Florida, asin ang sa iyang pag-iribang mga padi. Matindog po kita. Sa ngaran ni Ama, asin Aki, patin Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang an misang ini dulot niya to bilang pasasalamat sa gabos na mga biyaya na itinatao sa tuya ning mahal na Diyos. Lalong-lalo na ang pagtao niya sa satuyang mahal na ina, ang La Purisima Concepcion. Hagadon niya to ang sayang danay na pag-antabay, asin mga piling biyaya, tanganing kita maging maninigong mga aki nin Diyos. Asin kita gabos, tanganing maging maninigo na tagapagdulot kay ning banal na misa, sa tuyang rumdumon, asin pagsulsulan, ang gabos niya tong mga pagkakasala. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mamibit kita. Diyos na maheherakon, kami naguumaw kinang La Purisima Concepcion, ina kan kakurangnan, huli kan pagirumdum nyamo kan balaog ng debosyon kina, magtalubo man lugod kami sa kabanalan asin karahayan. Huli kay Jesucristong kagurangnan nyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Ning huli tamayo sinda, ning maimbod na pagsarig sa plano ning Diyos. Si Adan, asin si Eva, naging oripon ning kasalan. Alagad sa tahaw kang kasalan na ini, asin ning karatan ning kinabaan, nanuga pagiraray ang Diyos na magligtas sa tao ning huli ta siya maheherakon. Ini ang panugang itinaon ning Diyos, papag-iwalon ko ika asin ang babae, ang sa imong banhi, asin ang sa iyang banhi. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Genesis. Alagad inapod ning kagurangnan Diyos ang lalaki. Haen ka. Nagsimbag siya. Nadangog ta ka sa tatamnan. Natakot ako, kaya nagtago ako. Huli tahuba ako. Si Isay ang nagsabi sa imo na huba ka, anhapot ning Diyos. Nagkakan ka kan bunga kan kahoy na ipinapangalad ko. Nagsimbag ang lalaki. Ang babaeng itinaumo tanganing maging kaibahan ko, iyo ang nagtaos ako kan bunga, kaya nagkakan ako. Hinapot ning kagurang ng Diyos ang babae. Taano taginibo mo ini? Nagsimbag ang babae. Dinaya ako kan halas, kaya nagkakan ako. Dangan, tinaramaning kagurang ng Diyos ang halas. Huli taginibo mo ini, isinusumpa ka sa gabos na hayop. Puon ngunyan, magkakamangka asing kabo-kabo an sa imong kakakanon sa bilog mong pagkabuhay. Papag-iwalon ko kamo asin an babae, an sa imong banhi, asin an sa iyang banhi. Rurunuton ka ini an sa imong payo, asin hahampakon mo an sa iyang buol. Eva an inginaran ni Adan sa iyang agom, huli ta siya an ina kan gabos na tawo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Uminindo kan Reyna
sa kipinunan, yaw na kitang mga tao sa isip ng Diyos. Kung kaya kaibahan kita sa iyang plano ning kaligtasan. Ini totoo urog ng gayo kay Maria na piniling maging ina kang satong para tubos. Ngunyan, inaalo kita na magpasalamat sa Diyos sa gabos na mga biyaya na winaras niya sa to kay Kristo. Hinanyukon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Diyos na Ama ni Jesucristo na sa tong kagurangnan, hulita binindisyonan niya kita dyan kay Kristo, kang gabos na bendisyon na espiritual sa kalangitan. Bago lalangon ang kinaban, pinili na kita dyan kay Kristo, tanganing magikitang banal sa kamayong digta sa atubangan niya. Huli sa pagkamuot, itinalaga kita ng Diyos na maging mga aki niya, huli kay Jesucristo. Sa diri niya kitang kabutan, iyan sa kakatuyuhan. Umawon ta ang Diyos dahil kan sa iyang nagsusupay na biyaya na itinaon niya sa to bilang regalo na yaon sa namumutan niyang aki. Ang gabos na bagay, nahahaman, susok sa plano, asin kabutan ng Diyos, huli kay Kristo. Pinili niya kami na maging sadiri niyang banwaan dahil sa sadiri niyang katuyuhan, na dati niya nang iniisip poon sa kapinunan. Kaya kaming mga naenot na naglaom kay Kristo, itinalagang mabuhay para sa kaumawan kan sa iyang kamurawayan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po kita. An kagurangnan mapasaindo. Pagbasa kan Ebanghelyo, susuki San Lucas. Kanikanom ng bulan, kan pagbados ni Isabel, ang anghel na si Gabriel, sinugo ni Diyos, sa sarong banwanin Galilea, na ngaran Nazaret. Sa sarong daraga, na ngaran Maria, na nakatala ng ikasal ki Jose, sarong lalaki,
nagikan sa kapagarakian ni David. Nagdulog ki Maria ng hel, danga nagsabi, an katuninongan mapasay mo, palada na babae, an kagurangnan iyaon sa imo. Napurisaw si Maria kan mga tataramo na ini, asin pinag-isip-isip niya kung anoan kahulugan kaiyan. Kaya sinabihan siya kan anghel, dai ka matakot Maria, ulitan na wiwilihan ka ni Diyos. Mangingidam ka sin mga ngaki ni lalaki, Jesus, aning ang ngaran mo sa iya. Magiging dakula siya, saka aapudo na aki, kan kahuro halang kawing Diyos. Itataw sa iyanin kagurang na Diyos, ang trono ni David nga sa iyang ginikanan. Maghahade siya sa kapagarakian ni Jacob, sagot lamang. Ang sa iyang kadehan, mayoning kataposan. Paanong mangyayari ini, na mayuman akong agom? Anapot ni Maria, nagsimba ang anghel, mahilig sa imo ang Espiritu Santo, asin lilindungan ka, kan kapangyarihan, kan kahuruhalang kawing Diyos. Kaya, banal ang ipapangaki mo, na apo doon, aki ni Diyos. Natatandaan mo ang pinsan mong si Isabel, pinagsasabi na day siya mangangaki, alagad nang idam siya, maski ngani, guranganin marhay. Ngunya na, anom na bulan na siyang bados, ulita mayo, ninong posible sa Diyos. Nagsabi si Maria, uripon ako nin kagurangnan, mangyari lugos ako, susok sa imong tataramon. Dangan, binayaan siya kanang hel. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan, agomaw sa imo Kristo. Marhay na aga po sa tuy agabos, happy fiesta po. Palakpakan ta po ang gabos. Mga tugang ko sa pagkapadi, mga tugang Diyos marhay na aga. Ang sa tuya pong arsobispo, nagpapaabot kan sa iyang pakikisumaro sa satuyang kaugmahan sa pagselebrar kan kapiestahan kaining La Purísima Concepcion o ang Immaculada Concepcion. Sabi po ni Archbishop, huling iyata ini ang sa imong primerong pagpapiesta bilang kura paroko, kinakaipuhan ngaya, mas magayon ngaya, na ika ang magiman na celebrante sa konselebradang misa, tangani ngayang maging sayod na ika ngaya ang kura paroko. Sa sunod ngayang taon, pwede na ngaya ako. Ngunyang ko lang po namatean, kung taano ta nagiging tradisyon, practice sa mga parokya, na pag mapiesta,
minaimbitar ning mga padi na iyo ang magiging tagapamayo, kang pagdulot, kang banal na misa, kan kapiestahan. Tapag ika po ang kura, kadapon mo palang pigi-isip, dawa, grabe ang sa imong pagtabang sa assistant. Kaya kan subago po, ang sa kuyang amigo intimo na classmate on second year high school, si Padre Glenn Ruiz o Toduman, pigpapara pakiulayan ko na iyo ang magsermon ngunyan. Sa primerong besming pag-ibanan, ngunyan niya lang ako pigsayumahan. Kaya po ako ang masermon ngunyan. Ang sa tuya pong parokya, iyaon sa titulo sa pagiging patrona kan sa tuyang mahal na ina sa pangaran na La Purisima Concepcion. Ang La Purisima, iyo po ini ang enot na titulo na pinagdibusyonan kan gabos na yaon igdi sa Concepcion. Kaya nga ni inapod pati siyang pikenya, ninhuli ka itong imahen na kung sain sa pamitisan, igwaning nakasurat na La Purisima. Kaya sa tuyang barangay, ang seat kay niyong parokya, inaapod na Barangay Concepcion Pequeña, sadit na Pequeña, sadit na imahen kang La Purisima. Kaya iyo po ito siya. Ang La Purisima sa kang Immaculada, pareho the same. Ang La Purisima, Espanyol sana. Ngunyan po mga tugang na taon, sa tuyang pinagsisilibrar ang taon ng mga padi asin mga reliyoso. Asin igdiyop sa satuyang kapiestahan, pinagtatauanan kita ng espesyal na paghurup-hurup, tanganing mahiling kung paano ang satong mahal na ina inaataman an sa iyang mga padi, asin an sa iyang banwaan. Kung ihilingon po niya to sa mga babasahon ngunyan, duwang istorya an sa tuyang nahinanyog. Sa enot na babasahon, nahinanyog niya to kung paano napadungkan an sa tuyang enot na magurang. Pulikan sa iyandang kapaabaw-abawan, daininda sinunod ang plano ning mahal na Diyos. Sinda naging masumbikan. The fall. Asin ang ebanghelyo niya tungon yan, ang titulo kaini iyuan anunsasyon o ang pagbareta kan anghel kay Maria, na kung sain igdipig papahiling na si Maria pinili ning mahal na Diyos na maging ina nin Diyos. Inampigapod niya tong restoration. Asin mo niya na Disyembre 8, sinisilibrar niya to ang Immaculada Concepcion. Kaya kung hahaputon ta, hain sa Biblia, ang kasabihan, ang katukduan kan simbahan, na si Maria ipinangidam na daining dikta ning kasalan. Mayo ka po ning makukua na si Maria ipinangidam na daing dikta sa kasalan sa Biblia. Iniyo po ang sala kan kadaklan sa satuya. Ninhulita, pag kita minabasa ning Biblia, ang pigihiling niya to, itong mga eksaktong termino. Kaya halimbawa, Immaculada, hinahanap tang eksaktong termino sa Biblia na kung sain sa tuyang madya-justify ang sa tuyang pagtubod sa dogmang ini na si Maria ipinangidam daing dikta. Alagad, pag kita nagbabasa ng Biblia, kinakaipuhan niya tong hiwasan ang sa tuyang pag-intyende, hiwasan niya to ang sa tuyang pagtubod. Ining duwang babasahon na pinagbanggit niya to, the fall and the restoration, nagpapahiling sa satuya kan plano ning mahal na Diyos. Ining duwang istorya, ipinahiling na ang mahal na Diyos igwaning plano ning pagligtas. Asin ano ang pinahiling sinabi sa satuya? Ipapadara niya ang sa iyang bugtong na aki. Sa libro ng Genesis, ipinangako na sarong birhen mangangaki. Asin ang aki niya, iyo ang maligtas sa gabos sa kasalan. Siring man sa ebanghelyo niya tungon yan, ipinahiling na ang pipapangidam kan sa tuyang mahal na ina, iyo ang Mesiyas, iyo ang paratubos, iyo ang aki ning Diyos, sarong plano
Kaya sa planong ini, sarong necessity na ang sarong babae na iyo ang mangangaki sa sarong paratubos na mayo ning kasalan, sa sarong paratubos na iyo ang madaog ning kasalan, kinakaipuhan na ang madara sa iya magiging instrumento pasiring igdi sa kinaban, sarong babae na mayo ning dikta. Alagad kung may hiling niya to, si Maria bakong Diyosa. Si Maria mayo ning posibilidad na siya dai magkasala, dai. Kaisipon ta, si Adan sa si Eva, sindali na lang na mayo ning kasalan na orihinal. Alagad sinda nagkasala. Siring man si Santa Maria, linalang siya na mayo ning daing dikta ning kasalan. Alagad bakong buot sabihon na siya day pwedeng magkasala. Ang pagkakaiba, iyo na si Eva sa si Adan, day nagsunod sa plano ning mahal na Diyos. Alagad ang satuyang mahal na ina, sinunod niya sa iyang kapakumbabaan ang plano ning mahal na Diyos. Kaya ano ang simbag niya sa pangapudan sa iya, sa pigbareta sa iya kang anghel, mangyari lugod sa ko, susog sa imong itinaram, pagsunod sa plano ning mahal na Diyos. Mga tugang, ang mahal na Diyos lambang saro sa tuya, igwas siya ning plano. Asin ang pangapudan sa satuya, arugon ta ang satuyang mahal na ina, maging mapakumbaba, maging mahuyo, asin utubon, magsabi kita, magsarig kita, na ang Diyos tatabangan kita na mahimo ang plano niya para sa satuya. Kaya po, huli ka ini, pinapagkanigo ng Diyos nan sa iyang ina, ipangaki na daining dikta ning kasalan. Si Van Gogh, sarong famous painter na Dutch, asin kan siya nagpupun pa sanang magpinta, igwas siya ning canvas na kung sain pigdrawing niya ang sarong babae, lalawgon ning sarong babae. Asin itong sa iyang profesor, hinapot siya, sisay ngaya ini yung babae ngaya na sa imong pinagpinta, na magayunon ngaya, asin kiisay mo ngaya yan itatao. Ang simbag po udaa ni Van Gogh, iyan po ngaya ang painting ko sa sakuyang mahal na ina. Asin hinapot siya kan sa iyang profesor, anong yata ang sa imong subject, ang sa imong mahal na ina, asin magayunon? Ang simbag po daa ning mahal ni Van Gogh, kwasa po ngaya, you always give the best to your mother. Kaya ngaya, ini ngaya ang pinaka-the best ko na pwede kong maitao sa sakuyang ina. Asin si Jesus, siring ang itinaong pribileyo sa satuyang mahal na ina. Kaya palakpakan ta po ang satong mahal na Diyos, palakpakan ta ang satong mahal na Happy Fiesta. Matindog po kita.
Mamibi kita sa mahal na Diyos na sa pagdibusyon yato kiinang La Purisima Concepcion, mawarasan kita kan Diyos no na pagtabang, asindanan niyang kitang magtalubo sa liwanag ning kabanalan. An sa tuyang simbag, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamipi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamipi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo, asin kapadian, irukyaw si Maria na ina ni Kristo, asin ina manyato sa tataramon, asin sa gibo, ipamibi nyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga namamayoning banwaan, magkaigwa ng debosyon sa ina ni Diyos, asin mamitpit ang sa iyang aki, ipamibi nyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga dukha, nagtitios, asin mga nasa kahurasaan, magkaigwa ng dakulang pagkamuot sa ina ni Diyos, ipamibi nyato sa kagurangnan. Tanganing kitagabos na uya digdi, madara ni Maria sa iyang namumutan na aki, ipamibi nyato sa kagurangnan. Sa tabang asin pagampo ni Birhen Maria, warasan sa imong mga surugon o Diyos, andanay na karahayan sa kalag asin sa hawak. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sako asinan sa indong atang, magkanigong akoon nin Diyos amang makakamahan. Akoon manlugod kang kagurangnan, ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurwayan, kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan yamong Diyos, huli kay ning sakripisyo na samong inaatang ngunyan, magimanlugod kaming maninigong dulot para sa imo sagkod paman. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Asin sarabay na mag-umaw, magrukyaw, asin magharubay, sa imo sa kaumawan ni inang La Purisima Konsepsyon, na samuyang ina asin patrona. Ipinangidam niya ang bugtong mong aki, sa lindong kan Espiritu Santo. Siring man, danay ang kamurawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya ang liwanag na daing kasagkuran sa kinaban, si Jesucristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya, nag-uumaw ang mga angheles kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes kan kalangitan, asin ang mga palada na serafines, sarabay na nagsisilibrar sa kaugmahan. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda ang samong mga tingog sa kaugmahan, nin mga magkairiba na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalak kan ambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya nagtugot na pinasuluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini, dangan itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya maning kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kayni, tayni ang kalis kan sakuyang dugo,
kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakang samong Papa si Francisco, asin kang samong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiban ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kaiban ni San Jose an sa iyang agom, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kaheras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw mo an katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imong kaharian, asin ang kapangyarihan, sinuman ang kamugawayan, sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katoninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katoninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatrinauhan kamo kan tanda ning katoninongan. Kaheraki kami, Cordero kang Diyos na nagpapara, kan mga kasama, kan ilaman. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan kita na inaalok sa bangkete kan satong paratubos. Kagurangnan, bako akong maniniko, na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag mauumayan.
Mamibi kita. Kagurang na Diyos, tinawan mo kami kaining mga sakramento na daing sagkod na kaligtasan. Nakikimahera kami sa imo, nahuli kan paggirumdom kan balaog nin devosyon sa pag-umaw niya mo ki Virgen Maria, inang Lapuris Concepcion, ina kan sa imong aki. Makamtan mi an kapanuan nin sa imong biyaya, asin mamatean mi ang danay mong pagsurok. Ininahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mensahe ng pagkapasalamat. Diyos marinal daw po sa Indogabos, asin happy fiesta. Para sa ngunyan na kafiestahan, buti pong tawan ng pasasalamat, special maintenance officers para sa ngunyan Santa Misa, ang Simbanuan Cluster 1, Confradia de la Inmaculada Concepcion, asin Santo Niño. Diyos mabalos po. Sinsiring man itong mga estudyante kan CEC, itong mga Naga Kasubago, salamat po sa Indogabos. Asin sa padagos na pag-coverage kan GNN, sa live telecast kan sa tuwing Santa Misa, poon kan enot na novinaryo, hasta ngunya na kapiestahan, asin siring man sa live Facebook page, sa Facebook page kan Naga Smiles to the World. Kaya kung gusto nyo mahilingin si mga pwede po nindong i-replay giraray itong video pong ito duman sa Facebook page kan Naga City Smiles to the World. Asinsiring man, buot ko pong pasalamatan ang mga kapadian na yaoya po digdian sa muyang mga tugang kapadian na nag-konselebrar para sa Santa Misa. Diyos mabalas po sa Indo. Asinurog sa gabos ang sa tuyang celebrante mayor, asin predikador, mayong iba ang sa tuyang namumutan, asin ginagalangan na kura para paroko si Reverendo Padre Aba, Florida. Diyos mabalos po. Asin sa ito po gabos, di mi na po kamo sasaro-saroon si puon po kan preparasyon, kan novinaryo,
during the novenary masses as tangunyan as insiring man sa mga nagpartisipar kan koloran ko sa bagong agang alas 4:30 Diyos mabalos po sa Indo Gabos. Ang activity ko sa bago pinag-spearhead kan Parish Youth Ministry kan sa tuyang parokya. Diyos mabalos po sa Indo Gabos. Matindog po kita. Salve Regina, Mater Misericordiae, Dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei Genitrix, oremus omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum filita habitaculum effeci mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione laetamu, eius pia intercessione ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Bago ko man po itao ang huring bendisyon, pasalamatan tamang po ang satuyang Parish Pastoral Council na pinapamayuhan ni Mr. Millard Hapson na iyo po ang namayo kan satuyang mga aktibidades. Siring man ang satuyang coadjutor si Deo sa parokya, si Padre Emil Valesat, saka si Padre Roden Regalario. Salamat po, Fathers. Pagpiesta po kan Immaculada Concepcion, mayo man po ni naghahanda sa mga harong-harong. Tanahanda ang mga taga-Concepcion Pequeña sa Kabalatas, Pagpipenya, Pransya. Pero po ang mga taga-sitio Pastoral Council, ang 28 sitio kan sa tuyang parokya, magpuon po ngunya na alas 10 hanggang atsan alas 6 ning banggi, iga po sindang pigdarang mga handa hali sa mga harong nindang mga goto o kung ano paman. Kaya pagkatapos po kayo ni, imbitado kamo kan mga taga-parokya, duman sa may tolda, may pagoto ni ina. So yan po ang satuyang handa. Sa senda po kabos, Diyos ang magbalos. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Iduko ang mga payo sa paghagad kan biyaya nin mahal na Diyos. Anamundag ki Birhen Maria, an aki nin Diyos, nagtubos sa katawuhan, papagyamanon niya kamo kan sa iyang mga balaog. Amen. Amen. Inako nindo ang kagtao kan buhay, huli ki Maria, magdanay kamong maugma sa iyang mamumuton na pangataman. Amen. Amen.
Napadigdi kamo sa pag-ugma sa kapiyastahan ni Maria. Mapano kamo kan mga balaog nin kaugmahan kan Espiritu Santo sa saindong erokan na daing sagkod. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan. An Ama, an Aki, patin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdani kita sa pagtubod asin pagibong karahayan. Salamat sa Diyos. Happy Fiesta. Orem.